Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasai. Somwe Philippe nongula bekudi mbina nga seshi do salamanyi na tonyi toso takula ah. Tolalanga kimulali lunda bango yina ngoba. Tolalanga kimulali lunda bango yina kunja. Tolalanga kimulali lunda bango yina kifubwe. Tolalanga kimulali lunda bango yina kikangala. Kwafikingala kwanyende lufongo mwenje wimujadi ngunyimane. Kibidi kifika bulumu mongo lusengwa mujadi mwikimone nyenya mukanwa kifoshi kumutwe bala. Bakutwa bumuntu anjimbila mwanda bamukanya bampenda. Bakutwa fwalanga anjimbila mwanda bamufa fwalanga sunga. Badita yikuta anjimbila mwanda bamuva mutanda lya yikuta. Kapamba e badiminangami bafwa kudya bamwikela. Chaleka Wende kumputo ndungwila mulenda kukwa katanga ya mutumba. Nafwilwa balume kwandi kwetu bashalanka mashama. Nafwilwa mbwa ilumemi nashalala bikumbo kumasa. Tambwe ngoyi akita bilolo kwenda nkundeka. Tambwe lukongo tambwe mwalaba kwenda nkundeka. Kitenge mulanda bakafutana somwe kwenda nkundeka. Lunkamba kibonja bakafwadina somwe kwenda nkundeka. Yakimanya kukanenge. Salut mesdames et messieurs, chers téléspectateurs. Vous tous qui nous suivez à travers le monde, nous sommes très contents et très fiers de vous. Vous suivez Dibwe Kasaï depuis Mbujimayi Wabalengela, le chef-lieu de la province du Kasaï oriental en République démocratique du Congo. Nous sommes déplacés vers l'école Kalenda Mudishi. Kalenda Mudishi, c'est l'école dans laquelle le président de la République, Félix Tshisekedi, a fait un tour. C'est-à-dire qu'il a étudié quelques années dans cette école. L'école était dans un état de délabrement. En tant qu'autorité, il y a eu un fonds, il y a eu un projet pour construire cette école. Et c'est ce que vous êtes en train de voir. Nous étions ici il y a presque 2 ans. C'était presque vide lorsque nous présentions la salle de classe dans laquelle le chef de l'État avait étudié. C'était un latin philo, selon son enseignant de l'époque, il y a 2 ans, je le dis bien. Et vous aviez vu ces images-là et aujourd'hui, quand vous remarquez, les choses ont changé sensiblement et quand vous voyez, ça va bien, ça va bien, ça va bien par rapport au bruit, par rapport au racontage, par rapport au commérage, tout ce qui se raconte dans les réseaux sociaux. On est là, on voit ce qui se passe et nous ne pouvons que dire merci parce que c'est un ouvrage que l'on donne à la progéniture de la République démocratique du Congo et même en particulier de l'espace Kasaï, pourquoi pas d'Mbujimayi. Quand c'est bien, on dit que c'est bien. Et quand c'est mauvais, on dit aussi que c'est mauvais. Il y a des mauvaises langues qui sont là, ne fût-ce que pour critiquer, montrer ce qui ne va pas, ce qui ne marche pas, pour décourager les gens à venir chez nous. Mais nous, nous vous donnons l'information et où? À la source. Vous allez me permettre de parler dans ma langue. J'ai toujours été à l'aise quand je parle en Tshiluba. Là, je m'exprime un peu beaucoup, beaucoup mieux. Nufalusanga kola kumpinjia mu Tshiluba cha bankambwa wakunleje bwani apa ndi mutula silu bikile ni ntwa kalenda mudishi. Kalenda mudishi nkalasa kalea. Ka mfumo wetu mulongele mwino mwabeo. Felix Tshisekedi Tshilombo akalongele mkalase mu ekole mwe mwakalongele mo. Nga mwese mission mwabeo kali biji mu bitu buku bibiji. Kaba vanji gwana shebe benza projet. Meme kulua kuenza mukuabu, bakavua banga kuibaka kadi kabivu nunku to. Après presque un an, ndi mulua, ndi musangana buanyi nzubu ukadi mutoloka mu bulaba wa buena udi munkatshi mua dimona eu. Nanku ndi ne mukalenga ingenieur udi muaba eu, udi ulua bua nyamona mushindu wa ye kungumvuija ni mbienzeke mushindu kayi ni bidi koku mbinganyi. Mukalenga ingenieur wetu Ah, wetu. Kuata micro. Mbishi. Tonso tudi mu Kalendo Mudishi. Meme ndi Patrice Kadima, umue wa ku ba ingenieur badi balombola midimu ya mu Kalendo Mudishi. Ya mu Kalendo Mudishi. Kalumbandi. Tuasakidila. Bimpe anyi bibi? To wenga ye budi mudimuena ne udi mumvuije bantu mushindu udi bihitakana par rapport wa bintu bidi biakuibua mu njila ne bidi biakuibua ailleurs. Tulasa tunu nuenza tudi tu. Tulasa. Salle de classe idi combien? Tulasa lelu eu tudi batula salle de classe idi hatuka 45 salle de classe. 45 salles de 45 classe. salle de classe. Et puis Kumpala c'était combien? Kumpala kuvua 6 Kumpala kuvua 6 ku école Mais six primaire, mois, kuvua ah. 6 ku école primaire, luseke lukuabu elu kuikala kabidi 5 salles. Donc ku école secondaire kuvua école primaire uvua ni 11 salles, école secondaire uvua ni je crois 14 salles. Ou 13 salles, 14 voilà. salles, Donc on va ajouter mikuabu, Ndieu. bele état niveau, hein? École secondaire mpindieu udi ni 18 salles de classe, bon, 28 salles de classe, eku tudi ni 12 salles, eku tudi ni 16 salles. En Donc bon, école secondaire nikala au total une salle bunyi 28 salles de classe. Mpindieu primaire. École primaire udi ni 17 salles de classe. 17 salles de Au total. classe. Très bien. Donc, eu, en plus de ça, kudi tshikuabu tshintu tshitu ba ajouter soke tshimunemu to tudi ba ajouter bâtiment munene menene. Ndi mumona bâtiment ona udi ni salle munene be. Bâtiment Udi wa 33 mètres sur 16 muikala en étage. Bâtiment au udi wangata mwinshi mudi 3 salles. Salle umwe hela udi ni dimension dia 12 mètres sur 8. Donc salle umwe hela udi wangata kudi laboratoire wa bwine uvua mu ISP kala mudi badi abwakana. Mpindieu salle mukuabu udi mumwononaka udi wangata kudi coupe couture. Salle mukuabu informatique. Mpindieu kulu tudi ni salle munene wa bibliothèque. Donc mwabe mpindieu tudi kabidi ni une grande salle de réunion kulu eku avec une grande salle polyvalente kwinshi. Etshi bâtiment administratif. Tshikondo etshi préfet ni balongeshi badi mu condition di mikale mimpa, muntu ni muntu udi ni bureau bienda et puis udi ni toilette VIP kulu aku. Mulongeshi ni mulongeshi. Mulongeshi ni Nikala ni toilette. Ah, toilette udi koku ya balongeshi ya trois, deux toilettes ya balongeshi ni ba préfet kulu. Ya balongi idi kumfundu aku. Bwalu hatu akalu mukalende mudishi bwa kuibaka tudi basangana kangumba ka Twakamona ka kangumba muchi. ako. Ah, Bantu kikala bakelela nyimbile kudi mukale Ah, préfet kangumba mwabe. ako kikala kamwehela kasanga kudi bana bakaji ni bana balume. Bon, mpindieu tudi ni nkumba 60 pièces. Ngumbi di 60. Donc, Ngumbi di c'est-à-dire que 60. Ah, di 60. Donc, c'est-à-dire que bloc umwehela udi ni 20 box mundamu. Ndi tudi ni bloc ayi idi satu. Ni 3 grandes fosses septiques minene du comptoir. C'est-à-dire que ngumba yonso ayi ni kala miela mienza VIP. Donc bana mpindieu ibikala mu condition mimpe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kadi tumvuije tunu. Bwebe wewe bilonsela ni muvu mu chinkijila ni mwabudi mudimu. Udi mona bwanyi nudi benda bimpa anyi nudi benda nyi luleo. Tudi benda bimpa selon paiement ya ma facture yetu. Parce que mukwenzi kwa mudimu tudi bayeta lutatu kakwena mudimu udi mwa kwamba ni mwenze ka kakui lutatu to. Mudimu wonso udi benze kudi bantu utone ni lutatu munkatshi mwawu. Udi mwa kwamba lelo ebwani tudi tujikija ditoko kampa. Chena musu kubwela en terme wa fond du quoi. Tema ni musu kubwela en terme Ah, d'exécution de d'exécution. l'ouvrage. Ah, tudi benda Prévision ni mwabunu kaji parce que vous aviez prévu jusqu'à 8 mois. Oui. Ni mwabunu kaji nous nous mona bwa nous di benda bimpa ni benda ni kalutatu. Tudi benda ni lutatu Lié lwa hachini. Lutatu ludi lié d'abord ku approvisionnement wa matériaux. Udi mwana ni mu Mbujimayi udi muikala enclavé. Tudi be soumissionner mudimu eu ciment muikala 23 $. Mais mu tshikondo tshitu twakula ne ba 34 $. ciment udi ni 34 $. Vous comprenez que entreprise Udi mwenze perdre. mishinga yenda ku 25 $ mushinga wa ciment. Kadi pinde lelu tudi ni 34 $. Et puis mwine ciment wao. Udi des fois nuenza 2 semaines, 3 semaines, ciment kayi mu terrain to. Bon, mpindieu eu kudi kabidi midimu ya bungi idi yenjibua mu Mbujimayi munemuemu. Kakuena concasseur wa nsoka à part wa Bachinois udi bela mushinga mukole. Nsoka yonso itu tusumba badi bayenza manuellement ku carrière. Bon, imaginez-vous tant kai unuimana bua kututa bu camion kajima par jour bua nenu kueta kudi camion ka nsoka, bidi biangata kabidi temps par rapport wa temps muikala prévu. Tudi muabeni mudimu munene muita bungi wa béton muikala muabeni muenji. On a fait des centaines ya mètres cubes ya béton, bintu bibilomba nsoka. Alors kudi difficulté. Merci beaucoup. Yo difficulté idi wambayi kivukengela bwani bana betu badi impatient ku Kinshasa, ku Lubumbashi, mu France, mu Belgique, mu États-Unis, partout, bikala bacomprendre bwani kudi dishilangana entre midimu idi yenzeka ku Lubumbashi, midimu idi yenzeka ku Kinshasa ne midimu idi yenzeka mu Mbujimayi. Dishilangana adi, c'est en rapport avec l'approvisionnement, mushindu udi batwala ma matériel, badi babitwala mu délai ku Kinshasa ni ku Lubumbashi. Kadi munemu on a cette difficulté ya njila, tantôt difficulté mene ya bintu bishilishilanga. Alors tshiena mbakuila to bintu bidi bikengela bwanyi nansha we musomba ni muntu mukuabu critique bietu bia kwetu bidi bienda anu bitekete, bia kwetu bidi bienda. Il faut umvuije muntu wa bwani kudi bintu bidi kayi mumanya to, bio bidi kayi mumanya ki bitu gouvernement ni président munkatshi mua dienza mua kolola. Par exemple, hatshitshitayala njila, ndi bomona babanga dienza njila bia mai kukalamba mbuji, badi benza njila badéboucher, ni bomona badi babanga njila wa mwene ditu to ni kukamina, badi munkatshi mua dienza byonso abi mu mushindu anu wani bamone koko mua kudesenclaver province wa Kasai Oriental ni espace Kasai. Kadi bua mpindieu c'est très difficile bua bwani meme wani bobo badi bibaka bamanye ouvrage yetu tumufila pendant anyi mu une année. C'est très difficile bakweza une année bamukumbaja. Bua chini? Bwalu bua approvisionnement uni abakoze problème. Deux, nansha ma facture bua kuwafuta, badi mua kufuta mudi wamba ciment. Moi, je me rappelle, il y a 2 ans, ciment vaut 22 dollars, mais mpindieu udi 24 34 dollars. Utrouve bwani mpindieu perte aidi ye mumpaya wanga wambula mataji ani webo walu malu a projet hakadi manye bakadi bamba ni montant udi buni kampanda oka ulwana no bwanyi montant we bonso okumbana. Donc bintu bidi bikengela bana betu anu nusoma ni bana betu bakwabu badi bacritiquer toujours a mal midimu dienzeka kuneko, nubaleja kabidi yoyi réalité ayi badi munkatshi mua kuibaka ni munkatshi mua kutrouver kabidi ma solution à long terme. Solution à long terme mbwani prochainement ali bamba 8 mois, c'est 8 mois ouvrage kadi mufili, 2 ans, c'est 2 ans ouvrage kadi mufili. Walunjila mundi nyitela yo yonso an yo musique, c'est fini, il n'y aura pas de problème que tout. Mais bravo, bwalu bwa tudi tumona mudimu kadi mubanda bikola mene kadi presque mu 80% bidi kadi bishala jana ma travaux de finissage. Bwa bwa même, ce sont des travaux de finissage bikadi bishala anwo ni jiji kwa jawe kwamba. To di dikuabu didi diane kudi difficulté dikuabu dia misango tutuenza mudimu, tudi tubueja ma facture au kabena bafuta lukasa, tuadianenga bikole kikozi mukuabu munene bitamba kulegesha kabidi udi wela facture, nuingila facture abalo bamufuta après 3 mois. Vous comprenez que wedi mwana muteka durée dikuabu, facture balo bamufuta après 3 mois. Indiye mudimu hawu tudi wenza matukonso. Wadi wenza mudimu, wela facture, bakufuta makuta, utunguluka, wenza mudimu, bakufuta makuta, utunguluka. Kadi udi wenza mudimu, wela facture 3 mois, ushala mwingila to facture lukuhatuka tous les jours. Chaque jour entreprise udi ni ma dépense, entreprise udi ni charge idi wenza. Merci beaucoup, moi ingénieur Patrick. Merci bana betu bonso badi bikala batulonda, badi balonda Dibwe dia Kasai. En tout cas, nushala bimpa ni tumonangana musango la kumpala. Merci, ingénieur. Okay, merci, je vous en prie. Merci. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kasai.